zoo ib tsoom phooj ywg cov nyiam nyuj sib nraus yom, tsis hais cov nyob teb chaws Amelikas los yog nyob Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, nyob rau qab teb qaum teb txhua leej txhua tus sawv daws yom. Kuj yog tias ntev tsis tau muaj sij hawm coj sawv daws rov qab los mus ncig saib nyuj sib nraus nyob rau peb sab Moos Cab dua yom. Xws li hnub vas thib 9 lub 5 hlis 2020 no yom, nyiaj Covid dhau zuj zus pais, peb sawv daws rov qab pawj tshav nyuj sib nraus thiab sawv daws rov qab pab pib cab cov me nyuam nyuj nyob pem tsham uas yuav coj los nrau rau xyoo no los zom zaws yom. Xws li cov phooj ywg nyob sab qaum teb sab qab teb tseem muaj lub siab npaj siab hais tias yuav tuaj mus nrhiav me nyuam nyuj coj mus tu yom, ces npaj siab tuaj na, vim rau qhov tias tau ob peb xyoos no peb sawv daws nyiam nyuj sib nraus heev yom, ces yeej tus twg zoo tus twg zoo ces lawv yeej tuaj muab cab los yog tuaj yuav pais tu tas lawm. Ces yog tias leej twg yog muaj lub siab tseem xav tias yuav nyuj sib nraus xyoo, npaj siab yuav nyuj sib nraus rau xyoo no ces kav tsij npaj siab tuaj nrhiav, sawv daws cab los coob kawg na. Xws li tus ntawm no yog Kaub Muas tus na, tus no yog cov noob nyuj uas nrau nrov nrov, tus nyuj coj mus nrau tim Thaib tus nyuj liab li na. Tab sis tus no nws ntaus tshwm los nws ua li nyuj phaj tsis tsawg yom, pob ntseg loj thiab pob nkaus loj yom. Tus no yog ib tug loj kawg kiag na, nyuj mos uas yuav cab los nrau rau sab Moos Cab xyoo no, ib tug loj dua ntais cov lawm no yog tus rog rog ces tsis muaj tus nrau li na. Xws li tus liab uas tseem tuaj ntawm ntawm no los kuj yog tus nyuam nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus ib xyoos rau xyoo no xwb na, nyob rau peb sab Moos Cab no. Tas nrho sawv daws coj los tu muag xwb ces nws tsis yog tus nyuj sib nraus tiag tiag nyob rau peb sab Moos Cab no ces ntau ntau xwb. Xws li tus txho dub dab ntawm no, tus zoo nkauj thiab loj siab zoo nkauj kawg nkaus na. No lawv twb yuav tus nqi yog 3000 dollar los na, tab sis tsis tau tso nrau rau ib zaug li. Tus no twb yuav los ntev lawm, twb yuav los puag thaum lub 1 hlis ntuj 2020 no lawm na. Tus no yog tus nyuj loj zoo nraug thiab duav ntev kub ntev, zoo nkauj tshaj plaws na. Nyob peb sab Moos Cab no tseem tshuav tus nyuj zoo nkauj li no coob tus, tab sis yog muab nws txog tus nqi ces yeej yog siab kawg nkaus li lawm, tsis tau pom tias seb ho yuav nrau zoo cas, seb nrau puas tsim nyog li tus nqi xwb na. Tus liab ntawm no los kuj yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj thiab kuj zoo tshaj plaws na. Tus no nws pom cab los tu rau xyoo no xwb thiab kuj tsis tau pom hais tias nrau zoo li cas, tab sis ntsia tus nyuj thiab ntsia rab kub xwb ces txaus nyiam kawg kiag na. Peb sawv daws sib caum saib mas tom ntej no tej zaum kuv xav tias nws yog ib tug nrau zoo nyob rau peb sab Moos Cab no na, yog ib tug kub zoo kawg kiag, nyuj tsis tshua loj pes tsawg tab sis txog rab kub xwb ces tsis tib li na. Xws li tus dawb tsawv no los kuj yog ib tug nyuj nyuam qhuav cab los tshiab thiab tus no paub tsis tau tseeb tias yuav los los yog nyuj tsi na. Tus no kuj yog ib tug zoo nkauj thiab loj siab duav ntev kawg kiag. Tus no tseem nyuam qhuav cab los xwb tsis tau rog, tseem yuag yuag yom, tseem yuag yuag tsis tau pom qhov zoo nkauj pes tsawg. Kuv mus thiab cia siab tias ib ntus saum no tej zaum kub txaus tej zaum yuav tau ib yam zoo nkauj thiab peb yuav tau sib nraus na. Yog tus nyuj qhav kawg kiag, ntsia xeeb ceem ntxim nyiam nrau heev na tus no. Tsav tuaj mas khav tas tuaj txog tom no mas. Thaum koj tsis muaj pas ib los, muaj kiag xav. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, peb cov phooj ywg nyiam nyuj sib nraus, cov ho tias muaj siab yuav npaj tau cov nyuj sib nraus nyob rau peb sab Moos Cab no ces yog tias nej sawv daws tau pom kuv daim video no lawm ces maj nroos tuaj na, hais tias lawv qhib kev peb sab Moos Cab no, pab nyaj covid dhau lawv qhib kev rau sawv daws rov mus los tau lawm, maj nroos tuaj. Peb leej twg xub tuaj ces tej zaum yuav tau cov zoo dua, rau qhov tias sawv daws pib cab nyuj los lawm, yog tias tuaj tom qab ces tej zaum lawv tuaj kuj ho tuaj muab cov zoo zoo yuav mus tas lawm ces ho tsis tshuav cov zoo na. Sib npaj siab sawv daws tuaj, tuaj saib seb nyiam tus twg no los ho pab.